Nyob zoo cov me phooj ywg thaj tim, txiv neej txiv yaig sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no zoo siab yuav rov qab los tham txog kab neeb kev yaig rau cov me phooj ywg thaj tim, txiv neej txiv yaig sawv daws txhua leej txhua tus. Tom ntej kom paub, tom qab kom hnov. Yog li no kuv yuav los tham txog daim thiv hauv. Daim thiv hauv no yog ib daim tseem ceeb muaj txuj nto ntuj muaj ci nto teb. Peb cov txiv neej txiv yaig yeej ua neej ua yaig yeej yuav muaj daim thiv hauv no coj los ntoo, peb ua neej ua yaig thiaj li leej. Vim rau qhov peb yuav siv yim lub yeej koob yeej huam, peb thiaj li ntoo daim thiv hauv no. Daim thiv hauv no muaj txuj nto ntuj muaj ci nto teb. Lub yeej koob ntsa iab yeej huam ntsa paug yog los ntawm siv yim los. Yog li no peb ib txhia txiv neej txiv yaig, lawv ua neej ua yaig lawv ntoo daim dub. Daim dub no yog vim los ntawm peb cov txwv zeej txwv koob, peb thiaj ntoo daim dub. Daim dub no haus tsis tau kua mis xob, cov kua mis tooj kua mis hlau, yog li thiaj yog cov neeb txwv zeej txwv koob. Tiam sis neeb txwv zeej txwv koob los yeej muab siv yim lub yeej koob ntsa iab yeej huam ntsa paug los pab los cawm los puag, los pov peb cov txiv neej txiv yaig. Yog li no thaum peb ua neej ua yaig peb thiaj li ntoo daim thiv hauv los npog peb lub ntsej muag. Peb ua neeb dab txeej dab qus thiaj li tsis paub hais tias peb yog leej twg, tsuas paub hais tias siv yim hais li no xwb. Yog li daim thiv hauv liab yog siv yim tes txuj nto ntuj tes ci nto teb. Yog neeb siv yim neeb xob, haus tau txoov yawm xob laug cov kua mis tooj kua mis hlau los tsuag rau cov dab txeej dab qus siab tsis ncaj plawv tsis ncees, tom ntej kom khov khawv, tom qab kom khov kho, ua zeb ua tsua. Thaum no dab txeej dab qus thiaj ntshai siv yim. Yog li no peb cov txiv neej txiv yaig txhua txhua tus ua neej ua yaig yeej muaj daim thiv hauv, muaj ib txhia ntoo daim dub, muaj ib txhia ntoo daim liab. Thaum peb ua neej ua yaig peb thiaj li hais tias, zoo ib yam li kuv ces kuv thiaj li hais tias Thoj Siv Yim, ho cov Xyooj ces lawv thiaj li hais tias Xyooj Tab Koob, Xyooj Siv Yim, Thoj Tab Koob Siv Yim, peb thiaj hais Siv Yim lub npe. Vim rau qhov thaum peb ua neej ua yaig, peb tshem, peb nim no muab Siv Yim lub yeej koob yeej huam hwj huaj los pov los puag peb, peb thiaj ntoo daim thiv hauv los npog peb lub ntsej muag kom dab txeej dab qus, dab noj ncig ntuj haus ncig teb, cov ntsuj duab ntsuj plig kom txhob paub txhob pom peb lub ntsej muag. Tsuas paub thiab tsuas hnov, tsuas hnov thiab tsuas pom daim thiv hauv yog Siv Yim lub hwj chim loj hwj huaj ntau xwb. Yog li no cov ntsuj plig los thiaj li hwm Siv Yim. Dab txeej dab qus, yaj ceeb ntiaj teb, cov dab ntxoog neeb noj ncig ntuj haus ncig teb, ntsuj mam dab tuag los lawv thiaj ntshai Siv Yim. Yog li no muaj ib txhia txiv neej txiv yaig, lawv ua neej ua yaig, lawv kuj tsis ntoo daim thiv hauv, tiam sis ntawd yog lawv cov txuj cov ci nyob ntawm lawv ua lawv tus kheej. Ho muaj ib txhia lawv ua lawv kuj ntoo daim dawb los kuj tsis ua li cas nyob ntawm lawv, lawv tes txuj tes ci feeb rau lawv. Tiam sis peb caj ces neeb no yog neeb los ntawm faj tim huab tais neeb Yawm Saub Tswv Ntuj los cawm ntiaj teb kho ntiaj nrag, peb ua raws txoj kab neeb kev yaig, peb muaj Siv Yim lub hwj huaj hwj chim ntau los pab los cawm peb cov txiv neej txiv yaig. Yog li no thaum peb ua neej ua yaig peb ntoo daim thiv hauv. Daim thiv hauv no yog los ntawm Siv Yim lub hwj huaj hwj chim los mus pab los puag peb, peb ntoo kom tsis txhob pom peb lub ntsej muag. Ntoo daim thiv hauv dub los yog daim thiv hauv liab no kom dab txeej dab qus thiaj ntshai, dab noj nyoog haus txias, noj ncig ntuj haus ncig teb los thiaj ntshai, cov ntsuj duab ntsuj plig los thiaj mloog, peb cawm yaj thiaj kaj, kho yeeb thiaj zoo, hais yaj yuav, hais yeeb thiaj mloog. Yog li no, muaj ib txhia lawv ua neeb ua yaig, lawv kuj ntoo ob peb daim sib tshooj pes daws, tiam sis yeej tsis ua cas, qhov ntawd yog ntawm lawv cov txuj feeb rau lawv. Nyias ua nyias mam paub, nyias ua nyias mam pom. Cov ntsuj plig neeb no yog koj ua tsis muaj paus muaj ntsis los yog koj ua yuam kev, ces lawv yeej feeb, koj mam li paub tseeb hais tias muaj cov qhua neeb tiag, muaj dab ntxoog neeb tiag. Ho yog koj ua ncaj ncees dawb huv, ces lawv tsis ua ib yam dab tsi rau koj paub, ces koj yeej ntseeg tsis tau hais tias muaj tseeb. Zoo ib yam hais cov txiv neeb txiv yaig uas lawv ua neeb ua yaig lawv yuav nyiaj ntau ntau. Lawv txawm yuav nyiaj ntau ntau, tam sim no lawv tseem noj tau pab tau ua tau los yeej tsis ua li cas, tiam sis ib hnub qab nram lub ntsis lawv mam mus lees lawv lub txim txhaum rau pem ub, lawv mam mus lees lawv lub txim txhaum rau sab yeeb tim. Nyias ua li cov laus hais, nyias ua nyias aub, nyias ua nyias yuav. Yog li no, kuv thiaj li qhia hais tias daim thiv hauv no lub hwj chim yog los ntawm Siv Yis los. Peb txhua tus txiv neeb txiv yaig twb tsis hais peb cov txiv neeb txiv yaig ua neeb ua yaig uas ntoo daim thiv hauv, cov tib neeg uas lawv txawj fiv yeem, lawv yeej ntoo daim thiv hauv ib yam. Vim rau qhov daim thiv hauv no yog tus peb Hmoob tus cawm seej lub yeej koob loj yeej huam ntau. Ces yog koj ntoo daim thiv hauv, koj hais lus thiaj li leej, koj hais lus thiaj meej tseeb, thiaj li muaj txuj muaj ci. Yog li no cov txiv uas fiv yeem, uas lawv fiv yeem pov yaj ceeb ntiaj teb, thaum lawv fiv yeem lawv thiaj ntoo daim thiv hauv no ib yam nkaus li thaum peb ua neeb ua yaig thiab. Daim thiv hauv no nws yeej muaj txuj nto ntuj muaj ci nto teb. Yog li txhua zaus peb ua neeb ua yaig, peb yuav tsum tau ntoo daim thiv hauv no peb thiaj pom qab. Muaj ib txhia txiv neeb txiv yaig, lawv ua lawv kuj ntoo, ib txhia kuj tsis ntoo, tab sis tsis ua li cas nyob ntawm nyias tes txuj tes ci. Tiam sis daim thiv hauv no yog los ntawm Siv Yis lub yeej koob ntsa iab yeej huam ntsa paug. Yog yus tsis paub ces yus thiaj tsis ntoo, yus tsis paub yus thiaj tsis fwm, tab sis thaum yus paub lawm ces yeej zoo heev. Muaj ib zaug thaum twb tsis hais kuv ua neeb, kuv saib yaig xwb, xyov kuv muab, kuv muaj peb daim thiv hauv diam. Thaum kuv mus ua neeb los ces kuv muab coj mus ntxhua lawm, ces sawv ntxov kuv sawv los saib yaig, kuv nrhiav tsis tau kuv daim thiv hauv los ntoo saib yaig, kuv hnav kuv cev Hmoob khaub ncaws Hmoob xwb. Thaum kuv saib yaig kuv ua pes tab pes tauv, kuv yuam kev rau ub rau no ua rau kuv ib ce xob pab qa kaw zom zaws, zoo ib yam li kuv yog ib tug me nyuam uas poob zoo es tsis ntuj los nag loj loj es ntub ntub nag es tshee nkuj nkaws tsis muaj lub kaus roos los tiv nag rau kuv. Yog li kuv thiaj li ua rau kuv thiaj li paub tseeb hais tias daim thiv hauv no muaj tseeb. Muaj ib hmos kuv thiaj ua yog toog, cov qhua neeb thiaj li qhia rau kuv hais tias daim thiv hauv no muaj nuj nqis tseem ceeb rau peb Hmoob cov txiv neeb txiv yaig, yog Siv Yis lub yeej koob ntsa iab yeej huam ntsa paug yeej hwj chim loj hwj huaj ntau. Kuv yuav tsum tau ntoo daim thiv hauv no ua neeb los yog saib yaig, dab txeej dab qus, dab noj nyoog haus txias, dab ntxoog neeb noj ncig ntuj haus ncig teb, nplooj vaj thwj tim sab vaj thwm siv, lawv thiaj ntshai, lawv kuv hais lus lawv thiaj yuav, cawm yaj thiaj kaj kho yeeb thiaj zoo. Yog li no txij hnub ntawd los kuv yeej yuav tsum nrhiav kom tau kuv daim thiv hauv kuv mam li ua neeb los yog saib yaig. Es kuv thov qhia li no rau cov me phooj ywg thwj tim txiv neeb txiv yaig sawv daws. Yog li no ua nej tsaug. Thov Yawm Saub Tswv Ntuj lub yeej koob ntsa iab yeej huam ntsa paug, Faj Tim Huab Tais Neeb lub hwj huaj loj hwj chim ntau nrog rawv peb cov txiv neeb txiv yaig mus cawm yaj kom kaj kho yeeb kom zoo, hais yaj yuav cawm yeeb mloog. Ua tsaug.